Zaman bila Petronas belajar ke Indo? Jadi kemarin gue bikin video promo untuk acara Sambat Bareng. Acaranya besok malam di Jakarta. Tapi videonya FYP di Malaysia. Rame gara-gara gue bahas Petronas. Pada nggak terima pas gue bilang, dulu Petronas belajar dari Pertamina. Petronas pergi melawat aja, bukan pergi belajar. Petronas belajar dengan sel ESO mobil, woi. Petronas berguru dengan Pertamina itu macam salah. Nak buat konten tapi hoax. Sejak bila Petronas belajar dengan Pertamina? Upin Ipin, tuh kalau gue kasih referensi itu dibaca. Dari situ lo akan tahu kalau yang bilang Petronas belajar dari Pertamina itu bukan gua, tapi Pak Muhammad Zamri Jusoh di acara IPA Convex tahun 2018 waktu beliau masih jadi VP Petronas. Cuma berita online, belum tentu VP Petronas bilang begitu. Oke, nih sumber dari jurnal. Malaysia mengadopsi PSI dari Indonesia. Nggak percaya, penulisnya orang Indonesia. Oke nih sumber jurnal lain. No, lihat penulisnya siapa? Orang Indonesia kalau nyebutin nama mereka juga belum tentu bener. Nggak perlu malu mengakui Malaysia dulu belajar PSI dari Indonesia, karena banyak negara lain dulu juga belajar PSI dari Indonesia. Nih sumber lain, presentasi dari doktor dari Ukraina tahun 98. Konsep production sharing pertama kali diterapin di Bolivia tahun 1950-an. Tapi konsep PSI yang kita kenal sekarang itu pertama kali diterapin di Indonesia tahun 1960-an. Sorry, gua tuh nama doang desainer. Tapi dulu gua kuliahnya Petroleum Engineering. Masih ada lah ilmu yang nempel dikit. Jadi tolong ya Malaysia, kalau lu klaim rendang, batik, gua masih bisa ngerti alasannya. Tapi masa titel netizen overproud mau lu klaim juga? Warga Malaysia menghina Indonesia sebagai negara miskin. Namun kini Malaysia menghadapi masalah ekonomi, terutama dengan Petronas yang berencana mem-PHK ribuan karyawan untuk bertahan. Petronas, perusahaan energi Malaysia, berjuang untuk kelangsungan hidup jangka panjang. Sementara Petros di Sabah dan Sarawak mengalami kemajuan. Terdapat persaingan antara Petros dan Petronas terkait distribusi gas. Dengan Sarawak memiliki cadangan gas yang signifikan, rasa penyesalan muncul di kalangan masyarakat Malaysia terkait perlakuan mereka terhadap Indonesia. Dan ada pengakuan bahwa Petronas pernah belajar dari Pertamina, perusahaan Indonesia. Hinaan terhadap Indonesia oleh sebagian warga Malaysia berbalik menjadi masalah bagi Malaysia sendiri, terutama dengan tantangan yang dihadapi oleh Petronas. Persaingan dalam industri energi antara Petronas dan Petros menunjukkan ketegangan dalam penguasaan sumber daya, penyesalan di kalangan masyarakat Malaysia, mencerminkan kesadaran akan hubungan yang lebih kompleks antara kedua negara, serta pengakuan atas kontribusi Indonesia dalam pengembangan industri energi Malaysia. Sementara Petronas dijangka akan memberhentikan beribu-ribu pekerja tempatan tahun ni, korang tahu tak Perdana Menteri kita kat mana? Dia kat UK untuk cipta 30,000 peluang pekerjaan untuk warga Britain. Saya rasa dia ni keliru lah sama ada dia Perdana Menteri Malaysia ke UK. Negara kita dah merdeka lah. Kenapa Petronas kurangkan lebih 30,000 pekerja? Pertama, penutupan saluran pipegas Sabah Sarawak pada tahun 2022. Pipegas sepanjang 500 km ini meletup mengakibatkan 153 telaga gas dan juga 37 fasiliti luar pesisir ditutup. Disebabkan itu, gas terpaksa dihantar menggunakan kapal LNG yang mana kosnya jauh lebih mahal. Kedua, persaingan dengan Petros. Sekarang ni Petros semakin dominan di Sarawak. Jadi Petronas tak boleh pegang semua kuasa macam dahulu. Secara tak langsung ianya akan beri kesan kepada perjanjian dan juga pembahagian gas. Ketiga, tekanan ekonomi global dan peralihan tenaga hijau. Minyak dan gas semakin susah nak untung. Petronas kena labur dalam tenaga bersih nak capai sifar karbon memang akan makan kos yang sangat-sangat tinggi. Pengurangan tenaga kerja ini sebahagian daripada strategi right sizing Petronas. Sebab itu pekerja sekarang ni kena cari alternatif untuk terus survive. Tak boleh mengharapkan dengan satu sahaja sumber. PMX bawa bilion trilion banyaklah kalau dengar bilion trilion tak ada million tak ada million tak ada. Tapi akak macam menggelitik juga hati akak. Hang syabas lah kat hang yang ni, hang berani walaupun hang bukan pakar ekonomi, bukan daripada Universiti Harvard ataupun Universiti Melayu dalam bidang ekonomi, tapi hang berani hang berani sebut kataan bilion trilion tu. Akak tak berani, tak terjangkau ke akal, tak terjangkau. Makna kata pesat lah. Dalam live tu memang menceritakan betapa pesatnya ekonomi kita ni, betapa majunya. Tak lama lagi
Cuma satu akak nak tanya. Kalau betul ekonomi kita besar, maju semua, pasal apa Petronas nak buang sampai 10,000 orang pekerja? Petronas tu syarikat kita tu, syarikat Melayu kita tu. Macam mana boleh jadi macam tu? Apa nasib 10,000 orang pekerja tu yang nak dikena buang tu? Ataupun trilion bilion ni adalah sekadar macam gula-gula kopiku. Kita makan lepas kita makan nasi tu untuk nak buang rasa-rasa loya tu. Tapi kalau duk sebut bilion trilion betul-betul, selalu-selalu hak kami dengar ni pula jadi loya, sedangkan tak sama dengan keadaan sebenar. Cuba hampa ulas tengok, betul tak kak cakap? Hampa bagi pandangan hampa, bukan ulas hampa bagi pandangan hampa. Okey, Assalamualaikum. Nak kerja apa dekat Indonesia, duit kamu murah. Kita patut berterima kasih kepada rakyat Indonesia sebabnya ada dalam kalangan mereka yang memberi sumbangan kepada negara kita. Contohnya, lagu Negaraku, lagu rasmi kebangsaan negara kita, dicipta oleh Saiful Bahri yang merupakan rakyat Indonesia. Selain daripada itu, beliau juga mencipta lagu untuk negeri Selangor dan juga negeri Melaka. Ditambah pula lagu seperti Muhibah, Muhibah, Malaysia kita sudah berjaya, aman, makmur, bahagia. Inilah barisan kita yang ikhlas berjuang. Ya, lagu-lagu yang saya nyanyikan tadi dicipta oleh saudara Saiful Bahri. Apa-apa pun kita semua serumpun. Bilang satu rumput dengan kamu, siapa kamu yang bilang satu rumput dengan Indonesia enggak? Jangan gaduh-gaduh, kemah boh. Ikut video. Malaysia. Malaysia. Nah. Malaysia. Indonesia? Indonesia. Kau beli Indonesia. Pergi. Bagus. Malaysia benar-benar lebih bersih dari Indonesia. Tonton video sampai habis untuk lihat realita di Malaysia. Banyak orang Malaysia bilang kalau negara mereka lebih bersih dari Indonesia. Jadi aku ke Borneo, Malaysia untuk cari tahu kebenarannya. Sekilas terlihat bersih kan? Tapi lihatlah ini guys. Di sini aku melihat orang-orang membuang sampah sembarangan. Sampah menumpuk di jalan-jalan. Dan di lautnya sangat banyak polusi sampah. Beberapa orang Malaysia mungkin berpendapat semua sampah ini dari orang pendatang atau turis. Betul atau enggak? Tapi menurutku, banyak orang Malaysia juga sama seperti orang-orang di Asia Tenggara lainnya, mengkonsumsi terlalu banyak plastik sekali pakai dan enggak memiliki pengelolaan sampah yang memadai. Jadi ini bukan tentang siapa yang lebih kotor, Malaysia atau Indonesia. Bagaimana menurut kalian? Tulis di komentar.